Бур рыт, веськыд эфирын «Воча кыв» уджтас. Миян телефон 51 67 67. Мый ме кӧсъя шуны, мый ар таво артмӧ Сыктывкарын гажаӧн. Кӧть нин сы вӧсна, мый Сыктывкарын ыджыд сцена вылын ми тшӧкыда аддзывлам сиктсаясӧс. Но вот неважӧн, лун 10 сайын, ми аддзылім Сыктывдін районса войтырӧс, кодъяс зэв гажа, зэв ыджыд тшупӧд вылын петкӧдлісны ассьыныс творчество. И со ӧні нин локтан шойччан лунъясӧ ми кутам видзӧдны кулӧмдінсаясӧс. Вот сэтшӧм тор. Но и Виктор Напалков, коді пуктӧ ӧти концертсӧ и мӧдсӧ, шуӧ, мый кыкнанныс на тайӧ зэв ыджыд концертъяс, мый кулӧмдінсаяс лоӧны сэтшӧм жӧ ыджыд тшупӧд вылын, сійӧ сідз жӧ вӧзйӧ муннысӧ, но шуӧ, мый колӧ тэрмасьны, сы вӧсна мый билетыс вермас не лоны, кӧть тайӧс мунӧ музтеатрын, и сэні зэв уна места, и нӧшта на кывсьыс, мый билетыс вермас не лоны сы вӧсна, мый ставсӧ пӧ ньӧбӧма Ош Вань. Талун сійӧ миян студияын, и ми кӧсъям юавны, сідз абу. Вань, бур рыт, тэ эн, наверно, дӧзмы, мый тэнӧ шуӧ Ош Вань. Бур рыт, Александр. Эг, конечно, дӧзмы, но ме став билетсӧ эг босьтӧй. Ми босьтім сӧмын 10-ӧс. А 700 места вылас, кодӧс музтеатрын торйӧдӧма, кык лунӧн и босьталісны билетъястӧ. Но телевизор видзӧдысьяслы, кодъяс оз тӧд, код нӧ сійӧ Ош Ваньыс, либӧ коді оз тӧд, код сійӧ Иван Шаховыс, кӧсъя шуны, да, Иван Михайлович Шахов, вӧвлӧм журналист, миян «Юрган» вылын уджавліс вель дыр кад, и ӧні, кӧть и вӧчӧ ассьыс бизнес, нӧшта на веськӧдлӧ Кулӧмдінса землячествоӧн Сыктывкарын. Да, сідз. Сідз. Нинӧм эг торксьы. Эн торксьы. Но бур, сідзкӧ водзӧ мунам. Сідзкӧ билетсӧ тэ эн босьтлы. Билетсӧ эг босьт. Но ме вӧлі ман шуӧны, ме пӧ босьті, эг босьт. Но а мый, а тэ кывлін, вот мый билетыс збыльысь, вот, гашкӧ, эз нин коль. Збыльысь билетъяс абу нин вежон кык, наверно. Потому что кор только вот октябрь шӧрас билетъяссӧ вайисны, 700-сӧ, да, вот, кык-куим лунӧ ставсӧ босьталісны. Ме вот сэки муні, кӧсъявлі 50 билет босьтны землячество вылӧ. Ага. И ме водзын босьтіс морт, ӧти мужичӧй 200 билет сразу. Эн лев, тайӧ кутшӧмкӧ провокатор кӧнкӧ абу. Но, сійӧ, наверно, предприятиеяс вылӧ босьталіс, да. И артмӧ, мый миянлы уже землячество вылас реализуйтны сійӧ билетъяссӧ эз сетны. Найӧ сідзи вузалісны зэв ӧдйӧ. Вот ӧні быд лун мен звӧнитчӧны, зэв уна морт, и корӧны билетсӧ, мися, ну, абу билетыс, но локтӧ, сувтсӧн видзӧдӧ, поддержитӧ, но позьӧ, а мыйла век вот позьӧ корсьны кутшӧмкӧ. Да, а мыйла вот сідзи артмис, мый тэ вылӧ сійӧ став стрелкаяссӧ индӧны. Мыйла тэ быттьӧ сэні? Тӧдӧны, мый всё-таки Сыктывкарын уджалӧ Кулӧмдінса землячество, матыстчӧ та зэв ыджыд гажыс, Кулӧмдінса, Кулӧм районлӧн Сыктывкарын лунъясыс, да, и кытысь корсьны? Миян или Сыктывкарса коми культура шӧринысь, или Кулӧмдінса землячествоысь. Вот, конечно, унаӧн звӧнитчӧны и районса администрация, районсянь ыстӧны бӧр ме дорӧ, ме ыста на дорӧ. Но билетъяс талун кежлӧ абу. Но тайӧ бур, мый босьталісны зэв ӧдйӧ, тайӧ висьталӧ сы йылысь, мый зэв ыджыд интересыс мероприятиеяс дорас. Да, тайӧ вермас висьтавны сы йылысь, мый Сыктывкарын уна кулӧмдінса войтыр, гашкӧ, олӧ. А гашкӧ, нӧшта сійӧ, мый йӧзлӧн збыльысь, да. Найӧ тӧдӧны, мый кулӧмдінсаяс прӧстӧ сідзи оз локны, а локтасны кӧ, мыйкӧ петкӧдласны интереснӧй тор. Сідз, наверно. Да, сідзи виччысям, вот висьтавны кӧ, вот Кулӧмдінса. Вот информациясӧ тӧдан, вот, да, коді локтас, давайте ме висьтала, мый лоас. Ноябрь Висьтав, унаӧн локтасны. Виччысям 300 мортӧс. 300 мортсӧ только гала-концерт вылас кӧсйӧны петкӧдчыны. Тайӧ зэв ыджыд массовӧй мероприятие. Монгольскӧй иго кодь, да? Тайӧ лоас, да, тайӧ лоас ыджыд шоу. Дасьтіс сійӧс Виктор Михайлович Напалков. А Виктор Михайлович кужӧ дасьтыны татшӧм ыджыд гажъяссӧ, сійӧ дасьтыліс и «Василейтӧ», да, и сы вӧсна ми ог полӧ, мый гажыс лоас кутшӧмкӧ гажтӧм ли мый, лоас, ме думайта, зэв гажа. И йӧзыс мунасны зэв сэтшӧм нимкодь сьӧлӧмӧн гаж бӧрсяс, и дыр на кутасны тайӧ лунъясӧ казьтывлыны. Но и мый, вот, талун ноябрь 4-ӧд, 5-ӧд лунъясӧ, да? Да, вот мый лоӧ 4-ӧдас и 5-ӧдас лунас? Сыктывкарын Кулӧмдін районса лунъяс лоасны кык лун. Ноябрь 4-ӧд и 5-ӧд лунас. Вот ставыс заводитчас ноябрь 4-ӧд лунӧ 12 часянь коми культура шӧринын, Сыктывкарса коми культура шӧринас, сэтӧн воссяс выставка, воссяс концерт, уна йӧз локтасны, сэні лоас тӧдмасьӧм и коми гижысьяскӧд, Эжва йывса гижысьяскӧд, йӧзыскӧд. Сэсся пансяс и выставка. А сёрӧнджык, лоас паныдасьлӧм «Югӧр» гостиница, бывшӧй гостиницаас, районса юралыськӧд, Дмитрий Шептухинкӧд, сійӧ паныдасяс и вот кодъяс Сыктывкарын олӧны, кулӧмдінсаяскӧд, да и том йӧзкӧд, кодъяс велӧдчӧны тані институт, училищеясын. 6 час рытын лоас Помӧсдінса театрлӧн спектакль. Шусьӧ сійӧ «Туналӧм ордым». Кутшӧм сцена вылын? Сійӧ лоас национальнӧй музыкально-драматическӧй театрлӧн. То есть кодын сійӧ фольклор театр. Кыдзи профсоюзнӧй керкаын, сэні. Да. Билетъясыс вот сы вылӧ эмӧсь на. Билетъяс эмӧсь на, позьӧ на судзӧдны. Драма зэв интереснӧй, коми кыв вылын. И ми корам ставнысӧ, мед воласны сы вылӧ. А мӧд луннас, ноябрь 5-ӧд лунӧ, 11 часын лоас ордйысьӧм. Петасны футболасьны вот Кулӧм районса сборнӧй команда и республикаса правительстволӧн да юралысьлӧн команда. Сійӧ лоас республикаса стадион вылын. Тан тоже колӧ миян, конечно, командатӧ поддержитны, мед ми вермим республикаса веськӧдлысьястӧ. Вот. А 4 часянь лоас ыджыд зэв выставка, уже вот сэсся став гажыс вуджас музтеатрӧ, да, опера да балет театрӧ. 4 часянь пансяс зэв ыджыд выставка, кытчӧ ваясны, мый вӧчӧма Кулӧм районас, ставсӧ, мый вӧчӧма, да, пӧжасъяссӧ, и вурӧмъяссӧ, и сюмӧдысь, и пуысь, и вӧчӧмторъяссӧ, серпасъяс вӧчӧмаӧсь, так что колӧ водзджык локны сэтчӧ. Мед босьтны, мед да, видзӧдлыны, козин ньӧбны, да, тӧдмасьны, мыйӧн районас олӧ. Дерт, а 5 часянь заводитчас уже сійӧ ыджыд гажыс, да, гала-концерт. Конечно, ставыс тайӧ помасяс уже на сёр рытын. Сёр рытын весиг тӧ. Ну, ме думайта, сёр рытын 300 мортыдлы колӧ петкӧдчыны. Ну да, котӧрӧн ӧд ставсӧ он вӧч. Да. Да. Ну, вот ми сідзи кутім сёрнитны та йылысь, йӧзсӧ ӧдзӧдам, да, мунасны. Тэ чайтан, но залыс лоӧ полнӧй, опера театр. Залыд лоас не то что полнӧй, а переполненнӧй лоас. Тыр, ме думайта, да, и сувтсӧ кутасны сулавны. Татшӧм гажыс зэв гежӧд. Тем более того, миян республикалӧн 90 вося пас, и гажыс зэв тӧдчана лоас, и татӧн зэв уна йӧз дасьтысисны. Ладнӧ, сійӧ 300 мортыс локтӧ, да. Да, да. Сэні дасьтісны и Кулӧм районса и администрация, и культура юкӧн, да. Мында, и сэні сиктъясысь, быд сикт-посёлокысь на йӧз дасьтысисны. Быд сиктысь, посёлокысь локтасны татчӧ, ставныс. Вот миян эм кымын сэні населённый пункт Кулӧм районас, став быдлаысь локтасны йӧз татчӧ. Позьӧ шуны, мый на пиын кодъяс кутшӧмкӧ ногӧн, но, шуам, дасьтысьӧны либӧ, но, в курсе, кыдз шуасны, да, и на пиын, и Кулӧмдінса землячество Сыктывкарса, кодӧн тэ веськӧдлан. Но, шуам, тэ бокӧ эн жӧ коль, наверное. Эг, ми, конечно, тшӧтш отсасям. Но тан ёнджыкасӧ ми уджалім, медым йӧзыслы юӧртнысӧ. Да, корнысӧ. Асьным ми петкӧдчыны ог нукда, потому что кӧть и эм миян землячестволӧн и кык хор, да, «Эжва катыд», ыджыд хор, да, и «Медбур кад», кодӧн веськӧдлӧ Вера Булышева, заслуженная артистка, да, республикаса. Но татӧні Виктор Напалковлӧн туйвизьыс, медым петкӧдчисны сӧмын, кодъяс районсьыс татчӧ локтасны. Миян вочӧжнас землячестволӧн сідзи юр вывтыр вӧчӧма. Вот и кӧсъя юавны. Вот, гашкӧ, кодкӧ оз тӧд, Сыктывкарын важӧн нин уджалӧ Кулӧмдін землячество, и Кулӧмдін землячество бӧръя восӧ нин, ме ог тӧд, кыдзи водзынсӧ, а вот тэ локтін во сайын, и вот тайӧ вонас кыдзкӧ сійӧ ёна кутіс кывсьыны. Либӧ тэ, кыдзи вӧвлӧм журналист, зэв бура тӧдан, мый сійӧ пиар, и кужан сійӧ пиарсӧ вӧчны. Вот висьтав, а збыль вылас мероприятиеяс содісны, кыдзкӧ, но, выль мероприятиеяс лоӧны? И кутшӧм? Мероприятиеяссӧ ми, конечно, унджык пырӧдчыны кутім концертъясӧн, да, вот хоръясыс кутісны ёна пырӧдчыны. Но старайтчам унджык мероприятиеяссӧ не вӧчны, потому что вочӧжнас ми сідзи уна вӧчам, да, то есть миян кыдз воыс заводитчӧ, вот мартын миян быд во мартнас нуӧдчӧ зэв ыджыд гаж, коді шусьӧ Коми сиктлӧн лун. Сійӧ быд во мартын кутшӧмкӧ сикт Усть-Куломскӧй районсьыс петкӧдчӧ Сыктывкарын. То есть вӧліны нин Деревяннӧй миян, Кулӧмдін, Зимстан, Керчомъя, Пожӧг, Помӧсдін и сідзи водзӧ, да. Локтан воас лоас Кужба. Ми уже налы заявкасӧ ыстім, найӧ вочакыв сетісны, кӧсъям пӧ петкӧдчыны. А сідзсӧ эмӧсь нин мукӧд сиктъяс, кодъяс ми пӧ кӧсъям жӧ волыны, да, вот найӧ локтӧны ӧти лунӧн петкӧдчыны концертӧн, выставкаӧн. И татӧн вот журналистлӧн уджыс менам мый тоже, вот медым сійӧ, конечно, кыдз тэ правильно шуин, распиаритны, да, медым паськыдджыка юӧрсӧ сетны. Воддза мероприятиелас ми кор ме волім, йӧзыс вӧлі этша чукӧрмӧ, том 70, 100 морт, да. Вот, а таво код тулыснас муніс «Деревяннӧй» вылӧ, ми, конечно, ёна сэн афишаяс уна вӧчалім, газет, журнал, телевидение быдлаӧ сетім. И вӧлі 300 морт видзӧдысьыс. Тайӧ вӧлі зэв ыджыд миянлы результат, эг виччысьӧй та мындасӧ. Сэсся во чӧжнас, конечно, ми уджалам ветеранъяслы мероприятие, олӧма йӧзлы, челядьлы, и сідзи водзӧ, сідзи водзӧ. А помалам, декабрь помын лоас миян итоговӧй концерт, конференция, корлам районса юралысьӧс, сійӧ висьтасьӧ, мый во чӧжнас район вӧчӧма, таво Дмитрий Шатохин, тем более, медводдза во веськӧдлӧ, и эм мый йылысь висьтавны. И ми тшӧтш вӧчам кывкӧртӧдъяс. Ну и корсям сэк жӧ уникальнӧй талантъяс, миян зэв уна енбиа йӧзыс районысь, найӧс ӧні корсясям, медым эз сӧмын ӧти сійӧ жӧ йӧз быд во петкӧдчисны, да, кыдз водзын вӧлі. Ми сійӧс старайтчам ӧні мунны. Вот эм миян челядь Сьӧдкыркӧтшын. Веськӧдлӧ найӧн Кулӧмдін районса миян ань. Зэв уникальнӧйӧсь. Кӧсъям найӧс корны, мед найӧ петкӧдчисны, шуам, важ паськӧмас пасьтасясны, лапти пасьталасны, да, но зэв интереснӧ видзӧдны. Эм миян том морт, шуам, тіян радио вылын уджалӧ, сійӧ зэв кужӧ серамбана висьтъяс висьтавлыны. Мыйла ми сійӧс ог кор? Да корны колӧ найӧс. Вот татшӧм йӧзсӧ, вот ӧні тайӧ ме во чӧжнас, вот воыс кольӧ, корсьысям найӧс. Медым, так, ага, думайта, тайӧ мероприятие, тайӧс корам, мӧд вылӧ мӧдӧс корам. И сійӧ постоянно вежласьӧ. Та бокся, гашкӧ, йӧзыс сэсся тоже висьталӧны, мый, да, гажыс-тӧ лоис ёна интереснӧйджык. И, соответственно, миян йӧзыс унджык кутісны локны. Вот висьтав, тайӧ общественнӧй удж, буракӧ? Тайӧ дзик общественнӧй удж. Миян некутшӧм спонсоръяс абу. Спонсорнад, гашкӧ, аслыд на коми лоны да кор, шуам, мыйкӧ колӧ, да, шуам, кӧнкӧ мынтыштны. А вот ме кӧсъя юавны, да, аслад бизнес эм, мыйла тэд тайӧ ставыс колӧ? Ме тайӧ юалӧмсӧ аслым унаысь на жӧ сетлі. Вот. И кужан вочавидзны? Веськыда кӧ шуны, зэв сьӧкыд. Но йӧз бӧрйисны, окота, конечно, медым колян во декабрьнас, кор менӧ бӧрйисны Кулӧмдінса землячествоӧн веськӧдлыны. Но абу, гашкӧ, окота медым налысь желаниесӧ, да, кӧсйӧмсӧ торкны. И окота мӧдар боксянь видлыны ассьым мӧд туйвизьӧ, да. Бизнесӧн бизнес, конечно, сійӧ колӧ ёна уна вын сэтчӧ пуктыны. Но тані лоӧ решайтны йӧзыслысь проблемаяссӧ, уна лоӧ проблемасӧ во чӧжнас решайтны. И, гашкӧ, водзӧ вылӧ колмас и пыртчыны политикаӧ, шуам, да, а тані уже тайӧ позьӧ, ну, шуам, площадка кутшӧмкӧ, медым позис решайтны. Ну ладно. Сійӧ аслад уджӧн, кыдз шуасны, мӧвпъяс водзӧ вылӧ. Ме сэтшӧм мортыс, ме ог радейт пукавны места вылын, да, колӧ мыйкӧ век, мыйкӧ вӧчны. Вот видзӧдлы, а нӧшта вот ме кӧсъя тэнсьыд юавны. Тэ уджалін зэв дыр журналистикаын, телевизионнӧй журналистикаын, и «Юрганын» сідзжӧ. И тӧдан тэ, мый сійӧ жӧ лунас, ноябрь 5-ӧд лунӧ, «Юрганлы» 10 во тырӧ? Тӧда. Тӧда. Ме видзӧда миян «Юрганлӧн» быд передача бӧрся, и талун видзӧда, вочакывтӧ видзӧда. И ачым сеті тайӧ телеканалыслы нёль во, зэв окотапырысь уджалі, менам тайӧ олӧмын медся бур воясыс. Сьӧда передача нуӧдлі да, век на йӧзыс казьтылӧ, неважӧн пӧ тэн аддзылім передачаысь, мися, нёль во ног нуӧд. Кор аддзылӧмаӧсь. Век на ловъя, да? Да, думаю. Ленин кодь век ловъя. Сы вӧсна, конечно, телевизионнӧй удж бӧрся ме видзӧда, бӧрсӧ бергӧдчыны, вот юасьӧны, локтан пӧ он, мися, гашкӧ бы нуӧді кутшӧмкӧ авторскӧй передача. Вот, а сідзи пока желаниеыс, конечно, абу. Ну, мый. Ме кӧсъя. Да, кстати, Александр, тіян жӧ козин тэ сетны кӧсъя. Кутшӧм козин? Вот тіян жӧ матысь, 10 секунда, удитан кӧ, да, 10 вося юбилей. Ага. И кӧсъя сетны. Тэ, Александр, зэв часто ветлӧдлан миян командировкасӧ да экспедициясӧ. Кытчӧ он видзӧдлы, то Урал вылын, то тундраын, то ещӧ кытӧн кылӧ ветлӧдлан. Ме тэн босьті татшӧм кружка-термос. Ага. Вот. Тані пӧсь вӧлі, да, век вӧлі тэнад пӧсь чай. Аттьӧ. Та вӧсна тайӧ тэныд. Аттьӧ кружкасьыс, аттьӧ, мый казялан, мый ме кытчӧкӧ ветлӧдла, мый кӧсъя. Кӧсъя и тэнӧ чолӧмавны, и телеканалса уджалысьясӧс тайӧ зэв ыджыд пасӧн, 10 вося юбилейӧн. Мед тіян канал дыр уджаліс, мед передачаяс вӧлі уна коми передача. Аттьӧ. И кутам старайтчыны. Аттьӧ, мый волін миян студияӧ. Став бурсӧ. Став бурсӧ.